Santo Niño Street, Burauen, Leyte. Age, 44. So, okay la po ba ha imo nga magkamay-ada kami hin video? Okay, sige. May-ada po ba kami mga pakiana about culture, kung paano ba ma-apply an culture. So, siyahan namon po nga pakiana, sa iyong palagay, gaano kahalaga ang kultura sa buhay ng tao? Okay la magwaray? Opo. Para ha akon, okay man la. Pero depende. Depende hit aton pinagaanuhan kay yana kasi nga panahon, kumbaga ha kuan, damo gihap it amon nasabtan nga pwede nakakaruba liwat. Pero para ha akon, diri man ak iton against it mga tradisyon, since an aton mga ninuno ba. Pero may-ada la naabrihan ha amon hunahuna nga diri dapat kita ada hiton dida matutok ha mga tradisyon. Sige, amo la. So, it amon po ikaduha nga pakiana, ano ang masasabi niyo sa ugali at asal ng mga kabataan ngayon kumpara sa inyong kabataan noon? Asus, dako it pinagkaibahan. Kon ibalik ta la an amon panahon hadto ngan hit yana, kadako hin duro it pinagkaibahan hit mga kabataan. Dako-dakoan, bisan la ha panyakan, hat ira paggios, ha panmado, dako hin duro. So, number 3 po namon nga pakiana, ano ang pinakaimportanteng kaugalian ng mga Pilipino na dapat ipagpatuloy ng mga kabataan ngayon? It maupay nga asal. Kay nawara na gihapon iton yana, like it pag-amin, di ba, paghatag hin kuan, ngan it pagkamabinuligon, ngan it diri pagbaton-baton ha mga kag-anak. So, amo iton dapat it an hadi, namati kasi an mga kabataan. So, yana, baga hin kuan na ba hira, pero nakita ko nga tungod iton hit mga gadgets. So, through social media. Yes. So, an amon number 4 na pakiana, may mga kaugalian ba noon na sa tingin ninyo ay hindi na ginagawa ngayon? Ano ang mga ito? Aw, amo na adto, mga kabataan. Amo na adto nga diri, bagan bihira na la iton yana nabubuhat it mga bata, it kumbaga, bisan ha paglakat, it masarit it kag-anak, kahuman, diri na nangagpadiri usahay. So, kay kita, kuan man kita nga, bisan ha media, di ba, kaurugan, amo man talaga nahihinabo, mga kabataan nga mga diri na gud nasunod talaga ha mga kag-anak. So, it amon number 5 na pakiana, sa inyong palagay, mahalaga ba ang pananatili ng ating kultura o tradisyon? So, amo na adto, siring ko la gihap kanina, ba, depende hit aton kuan, pinaniniwalaan. Kay siring ko ha amon, diri man ak iton against. Pero yana nga panahon kasi, nasabtan namon, since na may nag-conduct ha amon han Bible study. So, dida kami naabrihan han amon mind, han labi na han paghatag namon hin panahon, kay although kita ngatanan, mga religious man talaga, waray man tawo nga diri nakilala ha Ginoo. Kaya lang, magkaiba kasi it, as in, nakilala ka la ha Ginoo, ngan it may-ada ka talaga relasyon ha Ginoo. Oo, it pagtuo ha iya kay, according dida ha John, nasiring kasi, "Kon tinuod kamo nga nakilala ha akon, magtutuman kamo han akon mga sugo." So, an iya kasi sugo dida nga pag-admi niyo han akon mga pulong, pag-aram kamo kay para makasabot kamo han kamatuoran. So, an hini nga panahon, nagsisinunod la kami han siring, dida ak nakuan nga diri dapat adto amo an magpadayon. Pero salamat la han Ginoo nga naabrihan an amon hunahuna. Since may nag-conduct ha amon Bible study, so, an una nadiri kami, pero naghatag gihapon kami hin panahon. So, dida naabrihan an amon mga hunahuna, ngan nakasabot kami nga diri ngay-an nakakalipay ha Ginoo, like han mga fiesta-fiesta. Kay an siring han Ginoo dida, waray iba nga dapat niyo simbahon kundi hi ako la. Waray bisan hin-o nga makahimo hin Dios. Kay ako it naghimo hit ngatanan. So, amon ginpamalandungan, tinuod gud man. So, diri gud talaga nakakalipay ha Ginoo an pagsimba han diyos-diyos. So, it amon po ikaunom nga pakiana, paano ninyo naipapasa ang kaalaman tungkol sa kultura ng inyong mga anak, sa inyong mga anak or apo? Paano naipapasa namin an mga kultura hadi? So, an hadi, amo kasi ito it pinakaimportante yana as, labi na ha mga nanay ngan tatay nga diri gud dapat wad-on it ira oras pag-istorya hit ira mga anak. Labi na yana nga panahon. So, amon ton hira ginlalaanan talaga hin panahon nga, kumbaga, ha kuan, maswerte hira yana nga, kay di ba, grabe gud yana it mga kag-anak, grabe it effort ira mga anak, nga it ira mga kuan talaga, waray gud kag-anak yana nga diri nagsisiring nga pangagtapos kamo. Puro gud masiring nga pangagtapos kamo kay para ton iyo kabubuwason. So, it amon la ha ira iginkuan nga, kay an hadi kasi nga panahon, kumbaga ha kuan, grabe nakita gud namon adto nga grabe ba ka kakuri gud an panahon. Pero yana, grasya la hit Ginoo nga siring pa tinuod, kon magtawag la kita ha Ginoo, may-ada gud mga pamaagi it Ginoo nga igahatag. Kon paano niyo magampanan it iyo mga anak nga magtubo hira nga magkamay-ada hira respeto, labaw ngatanan may-ada hira pagtahod ha Ginoo. So, amo ton amon iginkukuan nga ira gud talaga makuan nga it pagrespeto gud ha tawo pinakaimportante. So, an amon po ikapito na pakiana, anong payo ang maibibigay ninyo sa mga kabataan tungkol sa buhay, kultura at lipunan? May-ada kita kasabihan, di ba, nga ang kabataan ay pag-asa ng bayan. So, amo ito it akon ginsisiring talaga nga bisan hain man kami, labi na ha mga youth talaga, kay grabe gud it mga kabataan yana gamiton hit kalibutan. So, amo ito nga bisan hain kami dapit, prioritize gud namon ha mga prayers talaga nga it mga kabataan nga diri duro makuan, diri duro makuan hit social media. Kay grabe it social media magamit kabataan. So, ako nalipay liwat ako bisan la kakan-o la nga naka-ano ako dida ha TV nga ginbabawalan yana it mga kabataan 18 below nga diri hira mag-cellphone. So, nakasiring ako nga, oh, maupay lugod iton. Pero, siyempre, kay diri iton madali-dali makuanan kay kita, sayod kita nga bisan yana it mga 1 year old pa la. Grabe na, oo, expose na hira hit media. Pero it kuan na la nga, siring pa, paluyuhan la gud ampo kay with God nothing is impossible. So, an amon ikawalo nga pakiana, may mga bagay po ba kayong pinagsisihan o nais baguhin kung babalikan ang nakaraan? It mga bagay na amon la pinagsisisihan nga an hadto an amon kinabuhi. Tinuod, an amon pag kuan la adi nga, ano na namon nga, malipayon na kami. Sugad na adto an amon life nga maglipay an amon kalugaringon, hala, kumbaga ha kuan, ha iba, who cares, bahala kamo dida. Pero yana, grasya hit Ginoo nga may-ada na namon concern ha iba kabataan, nga bisan diri ta man relatives, nga aton igkasitawo, dapat may-ada ta concern. So, amo iton rason nga bisan hain man kami dapit nga panagkatirok, so, ma-share la an word ni Lord, para la siring pa man maiba nga diri magpadayon ba ka kuan kay sayod kita tat kalibutan yana, tat palibot. Tinuod, grabe, di kita nasabot kun ano. Pero kun aton pamalandungan, tungod iton hit aton man la mga binuhatan. Ngan, amo iton kamatuoran talaga kay aada ton ha Biblia nga hatabo gud iton nga tanan. So, an amon po ika-9 na pakiana, ano po ba ang iyong masasabi sa mga kasuotan ng mga kabataan ngayon? About mga kasuotan hit kabataan, sus nga, kumbaga, kuan, tinuod, bisan diri ta na i-discuss. Pero siring pa ta ka asawa nga ni hadi, kun an hadi nga panahon, bisan it palda, ada hadi, adto didto ha Din ba, didi ha may talampakan, maabot panahon adi na ha tuhod, maabot panahon adi nakita na, an wala mo man dun nahitatabo yana, di ba? Bisan it mga, kumbaga, ha kuan, personal na, nga dapat bisan it mga kababayin-an nga dapat tinago, nga dapat it iya la iton usa la it makakita. Pero grabe, igin-live na. Sugad iton kakuan it mga kabataan yana. So, it amon po last na question para imo, Nanay. Sa iyong palagay, bakit nga ba maagang nabubuntis ang mga kabataan ngayon kumpara sa inyong kabataan? Amo na ito, through social media. Number one iton nga ada nagpapakakuha. Ngan masyado, kuan na it kabataan yana, kumbaga ha kuan, expose na ba? Expose na gud hin duro ira hit kuan. Pero diri naton iton makuan kay tinuod, ada gud iton ha baraan na kasuratan. Ada iton ha Biblia makikita. So, amo la iton it pinagkaiba hit nagbabasa kita hit pulong han Ginoo. Kay bisan ngani waray pa han nabudaan ka na maaram. Kon ikaw nagbabasa ka, makasiring ka na la, tinuod gud man. Kay nakikita mo na, kay nabasa mo na. O, ada man gud iton nga maabot it panahon, bisan it mga kabataan diri namamati. So, amo la iton takon kuan nga, grasya la hit Ginoo nga it ak mga anak. Pirmi talaga namon iton hira ginkukuan nga diri liwat iton mahinabo. So, asya la po adto, Nanay. Thank you han pagin-cooperate. Wow! Sige, salamat han Ginoo. Thank you gihap.